Zozo, ici Laza, en direct de la haute atmosphère, dans son Éden intérieur, à l'abri des retombées chimiques, vomies par les magiciens endémiques, véhiculant la panique sous le poids de leurs sabots de bouc, du lait missionnaire. Pique, pique, colle et grammes de coque dans le rouge sang au noir graphène de la fée cacabosse. Quand la dualité est en toi, tout part en cacahuète, comme la tête de Marie-Antoinette, Alouette et petite quéquette de la cérémonie des étrons diaboliques pour joueurs de domino qui pourrissent le cœur des minots et minent le cerveau des bobos. Alors que la chouette du club des bohémiens bouffe la laine sur ton dauphin planté de banderilles, à l'image d'un veau d'or au milieu de l'arène olympique, puisque le peuple adore qu'on le nique par tous les trous de verre, par tous les temps, l'été comme hiver, sous la flamme infâme d'un Prométhée qui promeut l'inclusion, favorisant la division. L'après-midi, quand les démons sont de sortie, il fait une chaleur de plomb, car il faut bien presser les cons jusqu'à la moelle, afin d'en extraire toujours plus d'énergie vitale, du jus de coco bel œil. Il plonge dans la grande piscine, entre les lignes des enfers, croisant le fer, avec des astronautes blindés, cherchant des étoiles de mer. Ainsi, la NASA a toujours le bec de gaz dans l'eau et le trident en l'air, pendant que monte la mayonnaise au sein de Psyché niaise, le bocal pris entre les mâchoires d'un étau létal. Tout va bien, madame la marquise, alors que les bouchers systémiques aiguisent leurs longs couteaux avant la ville nuit, le blackout programmé par l'armée des 12 singes archontiques, nous mimant des signes du zodiaque derrière le rideau de fumée des jeux cosmiques. Tant que vous chercherez un dieu sauveur à l'extérieur, vous serez coincé dans le Jumanji, entre les aliens et Jean-Mi, y aurait-il une couille dans le potage ? Tandis que vont les commérages, que la com et rage sur les réseaux sociopathes avance l'agenda des psychopathes dont les mille pattes viennent griffer le sol lunaire, le désert de Gobi de Gogo non binaire qui s'offre sans complexe à tous les genres de manipulation des djinns de l'ingénierie globale. Hommes conscients, unissez-vous au service de votre nature pour vivre au-delà de leur forge grossière, de ces âmes prisonnières dans la serre que les sorciers lacèrent sous le dôme de la déshumanisation par le feu de l'épuration ethnique. Quand je te dis qu'il y a un hic et qu'approche le lait pique de leur folie satanique, de leur tragédie épique qui s'enfonce dans la chair de grenade et la peau craquelée vers les abysses technologiques de crades technocrates robotiques, sujets d'une IA luciférienne, de la fausse lueur de la connaissance qui pousse le bipède dans l'abîme de son errance parce qu'il veut toucher du bout du doigt l'immortalité synthétique vendue par les saints psychotiques de la religion mondiale, du nouvel âge d'or de la dissociation dont se baffrent les entités glaciales prônant le réchauffement anthropique. Par conséquent, la boucle est bouclée, le serpent ictère, tel un sphinx terre, se mord le dard à queue, avec le projet que circule le venin, le poison sur toutes les couches dimensionnelles. Sortons de ce train fantôme qui déraille à plein tube, comme un bébé hybridé dans son éprouvette, un spationaute attaché à sa filante navette, au pays de l'hypnose, de la gnose, d'une soule horloge, espace de mille et une loges, quittons ce bal des vampires, ce dédale cannibale des polarités, pour explorer notre harmonie originelle, le réel de notre fragrance immanente, rayonnant d'un amour intégral.